Ты русначка? Я русначка, гей. Но так добрі, та будеме по нашому читати. Но ясні, та я учу ваші діти по руснацькы, та як будеме? Та лем по руснацькы, гей. Гей, та то видно. Вашых внуків учу, но. Тоты Руснаци, то су то такы живы люде, а ся договоряють, всяды розправяють. А фараоны недобрі люде. Хто? Но то вам не повім нич. То вам не повім нич, але Руснаци, я лем chcем Руснаков. А мам всяды звичаване, звичаване, то су такі, як і я. Пресні, швидко Руснаци зме добрі люде, нє? А вы гварили, же кед сте в Левочи, та ся каждый за вами вертать, же сте в крою облечена. А чорне, знаєте, мав, бо муж мій вмер, та мала чорне. Гей. Ту прилетіли двоє люди, але може мы вас одобрати, та в такым чорным, нич бы ся нам пачити. Ішла со мном церка, внучка, сестричка до Попраду, придем там, як єм вошла там, та така молода, як вы, та гваря же: „Юй, така сте пекна, як бабка, як бабика, як бабика.“ Придем на град, так, так ішла, а гварю, в чорным, кебы іначе. Но да. Іначе. Они не можу дати, але же Марек такый дасть, Русинякы. Та же, чуєте? Фоткы вам, я пошлю Марекови Русинякови, а він вам укаже вам фоткы. Укаже вам, як сте шумны. Але же будеме шумны, бо кед будеме бридкі, та вецей ся не даме. Сте барз красны, обидві сте барз шумны. Чуєте, як сте мусили быти красны, кед сте были молоды. Не повдікай ся порядні, ту гачі короткі, ту цикулі видно, ту волося до, не су шумны, мы стары по стародавны ся облечеме. Каждому то ся пачить, тото стародавне каждому ся пачить. А і співати, і модлити ся, і швидко по свойому. Швидко по свойому. А по свойому, треба ся дати по свойому. Ідеме на весіля, на керстины, на погріб, але швидко по свойому робиме, а каждому ся то пачить. Пресні так. Каждому ся то пачить, но. Пресні. А я барз вельо гварим. А знаєте, чом вельо гварим? Нє. Лебо каждому ся пачить, вельо гварим. А мені ся такый чоловік пачить, цо вельо гварить, бо кед не гварить, я не мам такого чоловіка рада. А чом? Но та так, та бо шось таїть, бо шось таїть може, нє? Гей, я то не мам рада. Но, іду на годину, бо іду за вашыма діточками. Но, ще ми вы дашто повічте, повічте ми. Она не зна, она не зна. Слава й навікы. Она не зна гварити лем вельо. Но добрі, майте ся шумні, бо мушу кончити, бо іду на годину, гей? А ще де йдете? Іду на годину, їх учити іду тепер. Гей, гей, гей. Ко дітьом.